Kamoe dari Pidie Tangsi, tulông Abiya jelaskan bagaimana hukum konser. Kan lagèe teujalak, Abu? Abu Noh ka peugah. Sampai manakah batas tanggung jawab orang tua terhadap anak? Sampai pajan geutanyoe tadidik aneuk ngon glah ureueng chik? Sampai bèk lé mupat. أقوى على النار الجحيم. Sampai manakah batas tanggung jawab orang tua terhadap anak? Sampai pajan geutanyoe tadidik aneuk ngon glah ureueng chik? Sampai bèk lé mupat. Nyan na beujeuet. Sampai aneuk droen bèk lé dimupat. Bèk lé dinamimah. Bèk lé dengki keu gob. Bèk lé buloi keu hareuta donya. Meunyoe aneuk geutanyoe mantong na peunyakét nyan, tanyoe ureueng chik gohlom glah. Sabab até geukheun glah tanggong jaweueb ileumèe fardhu ain lhèe macam. Bi ileumèe fiqah, bi turi haleue ngon hareuem sampai sah ngon han sah ibadat. Beujeuet jih. Óh lheueh nyan bi ileumèe tauhid sampai diyakin beutôi na Allah. Meunyoe diyakin beutôi na Allah, ka diyakin beutôi na peurintah. Meunyoe diyakin beutôi na peurintah Allah Taala, han lé dikeubah seumayang. Nyan han dikeubah seumayang rot keupeurcayaan jih keupada Allah. Tapi rot sah seumayang nyoe ngon ileumèe fiqah. Meunyoe ileumèe tasawuf, bèk lé roh aneuk geutanyoe ureueng nyang saling iri dengki antar sesama manusia. Hana teupeujat pajan deuh han lé. Nah, peue-peue jih lé. Nah, nyan hai tem jak jih u dayah, jak geutanyoe. Jadi, kita jak, dah intat, ya, iwoe lé lom, nyan intat jih u dayah, geutanyoe jih nyan, buet di depan jih. Lagèe bilék bak teungku geubi. Ilôn na pernah kubi. Na aneuk miet iwoe that. Geupeugah lé yah, geupeugah lé ma, kiban cara biya nyoe iwoe that. Meunoe ju, na beuet lam rumoh laju. Jadi iwoe tinggai keudroe kan. Bèk lé duek di rumoh, tinggai keudroe. Neujak droe-droe keunoe lé lam bilék nyan. Bi neujak, bi, bi. Ibu rumpah nyoe nyan hai woe lé ibu kamalé. Nyoe ka raya, hai keu mama nyang lam bilék hom. Geutanyoe nyan geucroh-croh sarimi keudroe nyan. Jeuet keu santri lom, jeuet upat mayang dua nyan, hai lagèe woe lé tang singoh. Nyan hai lagèe woe, geupeugah lé ma, bèk kawoe ni. Umé bantai-bantai kuwaih keunan lom. Nyan ka hai peugah lé. Hai lagèe woe lé, artinya geutanyoe nyoe beutrok, beutrok syarat lah ka didik nyan. Bèk biôh alasan jih ka tapeuleueh lé jih. Nyan talu geutanyoe ni. Yang kedua, kamoe dari Pidie Tangsi, tulông Abiya jelaskan bagaimana hukum konser. Kan lagèe teujalak, Abu? Abu Noh ka peugah. Peue hukum konser dalam mazhab tanyoe Imam Syafi'i? Untuk ihtiyat, bèk tapeugöt nyoe tanyan. Teugeukheun konser nyan hura-hura. Muphom lom konser itu dipadati dengan massa, ada orang yang datang berduyun-duyun, berkumpul pada suatu tempat yang sangat luas, di situ penuh dengan kesukaan, bersorak, bergembira ria, dan macam-macam, mengikuti alunan dengan bermacam-macam alunan, sehingga lupa terhadap apa yang ditugaskan oleh Allah. Huköm peulalée droe, "Wal asri innal insana lafi khusrin." Boh-boh umu bak hana peureulée, desya. Nah, beuna. Man musik nyan, konser nyan ék jeuet. Até geukheun konser nyan ka meucéh band. Peue rangga peue konser nyan bahasa. Bahasa nyang istilah jih, watée geukheun konser, ada satu permainan, ada satu hal yang diadakan pada satu tempat yang terbuka, yang di situ berkumpul orang banyak, yang jelas di sinan ada kesenangan yang sifatnya duniawi, maka itu tak boleh. Mau itu jadi meusapat untuk berzikir dan lain sebagainya, maka hana hukum. Nah, teuma na gob peugah, na nan mazhab, hana peue-peue musik nyoe, jeuet, na mazhab geupeugah jeuet. Tanyoe ya jih mazhab Syafi'i. Meunyoe peureulée peuudeb mazhab laén, na lagée idin lé, kearifan lokal. Macam-macam tu. Meunyoe teukeudi han jeuet, pakon hana that-that. Koi lôn lé gubernur. Dewa. Artinya uroe nyoe meunoe, tanyoe nyang mangat, nyang ka mangat bak geutanyoe ka peusalah uroe nyoe, peusalah uroe jih. Awai na masalah nyang hana trok bak pikeran geutanyoe, tanyoe hana pernah tamusyawarah nyang gét. Bagaimana caranya? Coba kita duduk bersama semua tokoh yang memang ka dianggap tokoh lé ureuëng Aceh. Apakah dia itu MA, dia itu ahli dalam agama, bidang dalam bidang masing-masing. Ciduk lé dia. Dirumuskan balik, lôn sabe lôn peugah. Meunyoe memang tapakat peujeuet ngon han bèk tanyoe kheun. Ada MBU, ada HUDA, ada lembaga agama, ada lembaga negara. Bèk lé geutanyoe, 'oh watèe tapeugöt saboh acara, nyan simpang siur keuputusan antara pihak nyoe deungon pihak jih nyang karun syarikat. Nyoe alhamdulillah na buet na Yawa apa. Peugah na balek ke Banda, na saran lôn lagèe nyoe. Taciduk balek, rumuskan balek. Cipupah lé pupah, artinya nyang ta nyang jeuet, nyang ta nyang han. Taundang gurèe-gurèe tanyoe, taundang ahli-ahli seni, seniman-seniman nyoe, karena memang Islam tidak bisa melarang seni. Nyoe seni nyoe. Nyoe ija, nyoe mirah, putéh, itam. Nyoe seni nyoe. Nyoe balot-balot, nyoe seni mandum. Ha? Nyoe bungong nyoe, nyoe kan seni nyoe. Karena memang keindahan dunia nyoe dicipta oleh Allah. Kalau kita salah menggunakan, maka kita juga akan bermasalah. Seni itu identik dengan kesombongan. Seni itu identik dengan kemaksiatan. Seni itu identik dengan ria dan lain sebagainya.